Ẹ káàbọ̀ sí yàrá ìkàwé ti Soap Media Concept. A kí yín káàbọ̀. Ẹ jẹ́ ká lọ sínú yàrá ìkàwé wa. Kálkúlọ́ọ̀sì. Gẹ́gẹ́ bí a ti mọ̀ pé kálkúlọ́ọ̀sì pín sí ọ̀nà méjì. A ní differentiation, a sì ní integration. Ṣùgbọ́n lónìí àti fún bí ọjọ́ díẹ̀, a ó lọ nínú differentiation. Ẹ máa bá a ká lọ. Àwọn ọ̀nà tí a ń gbà differentiate. Ọ̀nà ìkíní, gradient kọ́ọ̀fù, èyí tí a máa gbé yẹ̀wò lónìí. The gradient of a curve ní èdè òyìnbó. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ tilẹ̀ máa wò pé kí ni gradient? Gradient jẹ́ ohun tí ó jẹyọ láàrin ìyípadà y ní ìbámu pẹ̀lú x. Ká ní a ní function y equal to f of x. Gbogbo ìgbà kúgbà tí x bá ti ní ìṣípòpadà y pẹ̀lú yóò ṣípòpadà tí a sì ní ojú àmì fún ìṣípòpadà kọ̀ọ̀kan ní orí gíráfù wa. Ohun tí wọ́n ń gbìyànjú àti sọ ni pé gradient ó jẹ́ ohun tí ó jẹyọ láti ara ìyípòpadà y nígbà tí x bá ní ìyípòpadà. Ká ní a ní kọ́ọ̀fù tí ó jẹyọ látara ìyípadà x àti y, èyí tí ó túmọ̀ sí pé a ó ní ojú àmì ní orí kọ́ọ̀fù wa. Èyí ni wọ́n pè ní gradient kọ́ọ̀fù. Ká wá ní ojú àmì yìí wá jẹ́ b. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀síwájú. Tí a bá ya tangent ní ojú àmì yìí, tí a bá ya tangent ní ojú àmì b, èyí tí a ti yà yìí, nígbà náà ni gradient tangent yìí máa jẹ́ gradient kọ́ọ̀fù. Gradient tangent ká sọ wípé ó pín lórí d. Wọ́n á sọ fún wa wípé ó túmọ̀ sí pé gradient kọ́ọ̀fù lórí b dọ́gba pẹ̀lú gradient lórí tangent bd. Tangent ní ìlà tó ní ojú àmì kan lórí kọ́ọ̀fù. Tangent ó ní àmì tí ó gba ojú ìlà kọ́ọ̀fù kọjá, tí ó sì mọ ojú àmì lórí kọ́ọ̀fù yìí, ṣùgbọ́n kò wọ inú kọ́ọ̀fù yìí, tàbí kó gba bẹ̀ kọjá. Nínú ìgbà tí mo ti tangent jẹ́, kí ni wọ́n á ṣàlàyé ní abala àṣàlẹ̀ yìí? Ohun tí wọ́n wí ní gradient kọ́ọ̀fù yìí, èyí tí mo yà ní àmì pupa yìí, ó dọ́gba pẹ̀lú gradient tangent yìí látòrí b títí dórí d, èyí tí mo yà pẹ̀lú ìlà dúdú. Ìlà pupa dọ́gba pẹ̀lú ìlà dúdú. Ohun tí wọ́n gbìyànjú láti sọ nìyí. Mo lérò pé ó yé wa. Gradient lórí kọ́ọ̀fù dọ́gba pẹ̀lú gradient lórí tangent. Nígbà náà tí a ti mọ ohun tí ń jẹ́ gradient kọ́ọ̀fù, ẹ jẹ́ kí a lọ nínú ìṣàlàyé pẹ̀lú yíya gíráfù. Ẹ máa bá wa ká lọ.